Nai tongnai joto khapani tahoktai boksono chini kok TV koborok news kok mawo haino hai tini salsa jorani kok tuma tui phajapka angno logira kes faidi tini kok tumarok sungsai malayano tini hai salungkha Bishwakarma puja tini hai jorao kwbangma Hindu loko rok tini Bishwakarma puja khailayo je gari malkhung mothornai bike mothornai je lohar ni samung je tangai tongnai rok tini ja Hindu tongnai rok tini Bishwakarma sal palayo eba puja relayo ga tini hai salo baksa Bishwakarma khlaya phano nokongo khichori songoi chalayo baksa bayapchari baksa malayei koklam chalayo baksa ba tini hai salo je jani mani je Bishwakarma puja khaito mani oborno busbok lailayo ngai tini hai salo baksa namung chamung ni bisingte kwbangma phengmung musamung rusamung bo ongoi mano abo angkha chini tiprasani sri tini culture oboje chamung nungmung obo tongo ngai chini je chamung nungmung je phekjangnai chuak arak obo ni je bisingo nangoi chairogo baksa bulai toklai ongo ngai chungo bono sanai khapang daw tai boksong jahate nonglai chalai ongai bo tongthoklai bo tongthokbari tanglai di bisi tongthok talai di ta tongthoklai mani bisingo hongkai obahaino dera koro bulai tolai ongai thango tai o bulai tolai ongya karino jani chana musumani nangna musumani kichamicha chalai no je tinini Bishwakarma salni o je motai khlai mani obahaikeno pailai di jahate bisi kwbang dol kwbang khai nongkha hongkai ora bulai toklai walai kokbanglai kwbangma obahai dera koro ongoi mano jahate ka obo ongya tei je dera koro ongya tei ongya sarino nijini yakong niji phadi jahato keu bai kok thaya sana ya tei tini hai salo ngeta obono kari botai sana musongo je sikla baksa bori sikla phekjana chanai tongo phekjana nangnai tongo tai chela sikla nangnai tongo chanai tongo kwbangma obo hai bike speed ke chalangnai tongo gari malkhung speed ke chalangnai tongo obo hai rok jahate chajak nangnan jorao malkhung bike obo hai rok speed to chalogya karei ke phek manei bai godal tongmani jorao cycle bike chalogya tei speed to tongya tei terek bai obo hai kheno cholinani nglaitho jahate kono dera koro ongthangya tei ga jodino niji kefek chajak nangjak ni jorao jodino obo hai speed to chalak tongkha ba je kono hamya angui tongkha hangkai o jorao dera koro ongoi mano jate ka o dera koro yakni katina ni tei obo tini chaklayo tini kok tibini bukhaktei loko rokno obo to ang saya phono baksa to hojak tongono tai hoja tongmani bisingo bo jeng tekisa hoja khlai mani khapang da tai bohok song ga phaide tini ni jeng tai baki kogrong jeng salayano tabuk je tong halok chini je tong halogo kwbangma obo hai je chamungni bisingo kwbangma hamya lama thangbayo beri siklang chela siklang ba kaijak burani bisingo bo obo hai phekjanai manei chanai tongo nangnai tongo angka chung just phekjanai maneni yakni no chung mane katiwi to man khangkai chini sorini pokkhe chini tekisa mane upukar ba banchiwo chung jodino o manei no chakhangke thuyu hun saiman tongkha hangkai chung bono jahate chung sayatei ma tonglainai ya jeng bono thuyo no hin saiman tong hangkai jeng bono chakha hangke chini dirgodin chini lagma jeng tonglak go obno karaino tai thuyo jeng saimano jeng je yongsa koksa che jeng butharo je o mai rogo phano yong bakha hangkai ba rabat buphang rogo phano kunu kaise bemar ngi tong hangkai o bemar no buthana bagai o manei swnamjago ga o manei thuyo hunai saiman dong hangkai o manei no use khaika hangkai jeng niji sak baithang ba niji sak pokhebo obahaino nijini lagma choi thangnani asongga eba choi thangnai gabon bagino obahai saiman tongoi obahai jinis sokni yakni ganani chaloi tongkha hangkai belai khai chanai hangkai te kaisa tabungni je situation tabung je succession jeng nogoi tongo chini baksa cherai khnai rok rongnago kaham
porimaya rungnogo baksa thangmaya tangi hingkai je nukhungo rang puisa kwrui nukhungo chana mai kwrui nukhungo obahai kino bwsabotino khata kolom painani rang puisa kwrui ni bagui baksa nukhungni borok school porimaya ba school kaham borok hoimaya obahai ra kwbangma nge tabung jorao to jotono English medium mangse tabuk to unglayo tamoni ni Don Bosco hindi Holy Cross hindi Exilium hindi kwbangma obahai school tabuk kwbangma private school tongo ka private school rok thanga hangkino nukhung chukjak na nangnai eba yago rang puisa kwbang tongna nangnai rang puisa ni lama tongna nangnai ngai rang puisa kwri borok bahai pori naiba nga abono jodi no nini yago nung jodi no rang puisa angnani musungui tongkha hangke ba rangni lama jodi no khaina musungui tongkha hangke kunuya nini nogana gini wo tongkha hangkai jaithali kaidi jaithali bisingte kwbangma fol mane jaithali bai kwbangma rang ajimano jaithalik mane sopri kola hno bangla ba hingkai ga obono je o sopri kola je thalik jaithalik no jeng tam khlainai jeng puila hakatal je kunu mane thepa jagya jagao bono jeng kai marenai gai kai kha hangkai butang kolok gai bo jotoni company no 1000 2000 3000 aba haikai mano ba 1100 1200 1300 ke mano butang buciya joto butang naithori mano joto no damano jaithalik rong kai hingkai oba haidni bisingtibo rang puisa rok ajui mano gai jodi rang puisa ajinan bisingo nung abono jodi no bisa jodi no jaithalik no bisa khaika hangkai kendo tolao mushroom o chikon mushroom ko sa himane abo ngui thango hangkai afro bosong chikonoi thango terek bosong derawi thango hangka ojo tam khainai te kubuni jagao bono sokamoloi je bini charano te kubun jaga sung bono chara ma sesabnai oba haikai prai rang puisa no khlai mano nei samane ko khapang dao tai bok song ngo obono karibo tai tongo je chini borok rokni bisingo kwbangma hincha andri inglayo baksa je dopasa jagani bagino jagariya jagani bagi kok banglainani obahai kwbangma tongo ngo obahai rok no jahate ingyate nung jodi tokora kaisa nakha hangke tokora kaisa ni bisingo kono kebung mongkerei ngai o kicha misa no nung kok banglaya karei kesang borok bai khapilai borok bai nasilai borok bai haha hi monelai tonglai mani chini sob theke kaham khabang daw tai bohok song ngai jorani baksa mozangya hangkai o jora bai baksa jodi mozangya hangkai jora bo non waisale non nasiri monai mo borok jora bai baksa tongani ringya nifono non jora monai mano nga obo jora munuyo bolte je baksa bujiya na jora ro bahike munai mannai jora bai baksa gadali tongmai khai jora nono munai nai nga o jora sabo je nung ang public je nung ang je nugui tongnai borok nono munai nai ei obono kok sajago khapang daw tai bohuk song hangkai phari chang ADC ni kok no chang kicha salayano chini ja ADC chang jahato ADC tongmani ADC ni borok ba ADC o tabuk je direct fan kwrui ba ADC kono rang kwrui kono samung kajokari khlaimanya hinai je tabuk samung homong ungya rok hinai salai tongmani khonabo baksa borokni khuko je rang ro horjago samung tangjagya obor je phaimani samung tangjagani tongo ADC o kicha misa phiaba ADC o men nangkungma hangkai college oba hirok turo nangnai ADC o tunani hingkai college nini bibinno factory oba hirok jodino kaisa mane project oba hai kaisa jodi khulok manka hangkai trom de tabok ni oro kobangma obohai wani factory tongo eba jotani factory tongo eba nini 110 glass piangni factory obohai ra kobangma eba tei factory obohai ra jodino ADC andaro jodino abo kaham kai jodo mane motamuti rikha hangkai khlaiman kha hangkai chini ADC ni je tiprasa sikla sikli tongnai bekar jubok tongnai borongni pokhe kaham go obon rogno jodino wansu laikha hangkai enggi mano
माने अंगै फानो मानाय जदि वान सुलायगा हंकाय अब हायरंनो जों वान सुगै बाबिवै जों जारा एडिसि प्रशासन तंनाय रok borok अब हायरक खायगा हंकाय एडिसि डेभलप नाय एडिसि डेभलप तांया गोबां मा समं तंगर baksa baksa rang no siming hamza layo samung khaya yang himaka bole no sarkar no rang rohoya hin salayo inko obo hai mane demand khlai dita obo hai rong no bo kaisa nini karina ni demand khlai di ta edc bising rogo pars namdi edc wo pars namdi gabang ma tei thewoi pars samjana jaga obo hai rogo tongo inko obo hai ni bising di rogo bo gabang ma sikla bekar bansi mano Romdi yango khowai ni hingga bo yango je toksaya ajagarago par khlainen khnaka obo tabu ungya aro to already no ban koto thejak abo suru tabu o ban nogo jodi no launch jahaj mane je kunu nukari rikhangkai onek naitha tokngi tongo go obo ha jagarago tongani nango ga obo hai jodi par kaisa khlok rikha hangkai oro kwbangma dukani banchibo ba aro kaisa hotel li banchibo ba aja kaisa tei botol thaisa phalai banchibo kubai thaisa phalai banchibo ba je kunu thanda kaisa phalai oro banchibo ga bekar borok ni sujog subidar ngai thango khabang da hotai bohok song ga oboni bagino jara je edc প্রশাসন tongthongnai rok jara edc chalok tongnai tabu bortomane tipra mo tha angka borok bo abo hairongno wansuka na tukha hangkai ngkhamung ngai nini thasing sama hai factory rok kaisa koisupano factory rok tongnai nango factory koto factory hinga hangkai je naide tabu chini rabat jeng je rabat dog je chung ralai tongo je chini borok to rabat distak banchi rabat kereke bas banchi ya gai rabat ni je factory phano kaisa or kotor ge khlok rikangkai gobang ma oro borok manchu hui thango ei obo hairok phano kaisa chini bo tongna nangmani geyang kaisa rabat ni kaisa usmuk house ni kaisa tangmani yango abo khoi munda bosti je munda bosti o kaisa usmuk house ni je tangmani obo tabuk bo paiya obono sung thangnai ni hinai tongmani jora mayangai tongka khapang dau tai bo song go obo hairok tangjak tongmani se edc bisingo naidi obo haike usmuk house rabat chet no kaham naithok khlainani a jagao abo tangmani se tabu bo paiya tabu bo khlaijagya hangkai bahiking naiba je samung phamun se kaham khlaiya samung ga bui bahike nung naiba tabu jodi obo hairong no tangjak paiye aro rabat ni usmuk house jodi no aro kaham khlaiye salu ungi tong hangkai buinu khamong ikko edisiwo mo hai kaisa angkha bolai thogo go abo pasi paiya hangka bahike bolai nani ba edisino kusi kerei phaimani si khaimiya ei obo hairo ko obo sabo ayu obo sabo kam khairi jeng obo hairo no nainai tai obo karibo naidi yang edisi school te kaisa tongo riang pholoka kamingni je school oro kaisa toilet tangmani duita room sat dimane se der engine jaga se phati tongba kya tangjagliya oborongno sung thangnani ni hinai tongo jora kisa mayangi tongka khapang dau tai boksong jonarongno edc ni samung homung jong motamuti phunung nai o edc election sikang edc wota motam samung khlajak kha jonarongno gramano dipodo bo phungnai tai omo haikino saksa jorani chini kok tv kokborok news ni koklam pandano songnarno phunugui thangnai ge khapang dau tai boksong norok comment khlai di norok ni comment nu kha hangkai chini tebo obigota ango norok ni kaming amsai ni jengjal norok sono sar kha hangkai jeng saimano jeng o kokno satogo tai jeng phainai thogo ge khapang dau tai boksong norok ni jengjal jodi no tongui tongkha hangke chini kok tv bai kerengdi chini kok tv ni contact kokdung number 6009546445 chini kok tv ni scanner rijak tongo norok kerengi mano tai and norok whatsapp jodi nangi tongkha whatsapp bai bo norok kerengi mano khapang dau tai bo song
ganai tong de khapang tau tai buksong bishokorma pujani joto kaham tong di hamya chaya tang bai di chamung nungmu bai asata korong di chamung nungmu chaphano ojon tui chalai di bulai tolai jahate ngia tui keboni busa kebo deraya tui keboni bihi kebo deraya tui keboni busa kebo deraya tui kebo bulai tolai ni bising tui thilai thanglai bokor phatilai jahate hospital o thangna nangya tui abo haikena tonglai di chini tripura sar joto khok baksa kok baksa tongkha hangkai kuno সমস্যা করে তাই যেসা মুংসাং তমব অর চিনি বরং বিসিংনো অব সলিউশন না খাইনাই গাই যতন বিশ্বকর্ম পূজানি হামবাইয়া ফারৈ যতন হাইনো হাই চিনি কক টিভি কবরং নিউজ नि বুখাকতে আং নরনো হামবাইয়া ফারৈ চিনি কক টিভি কবরং নিউজ नि কগলাম পান্ডা থাল জরানি অরন খলাবকা যতন হামবাই